Zoo na cov phooj ywg txhua tus na, hnub no kuv tuaj dhau kev na yom, kuv tuaj pom ib tug me nyuam ntxhais nws pheej nyob qhov no na, ces kuv mus nug nws seb nws ua dab tsi na. Me ntxhais, koj tuaj ua dab tsi ntawm no? Koj tuaj xyuas os no los? Neb cov os cov twg na, cov pem los? Li ntawd puas yog? Koj niam mus teb twg os? Teb pem ub ntag, hais tshuav koj ib leeg los? Neb tsev lub tod los? Yog ntawd wb mus saib neb cov os yom. Koj coj kuv mus, wb mus saib neb cov os yom. Es ib yam nej muab kaw, nej muab kaw es thaum twg uas yuav luag tsaus ntuj no nej mam tso los? Ntawd ces wb mus pem nej cov os sob, nej cov os muaj tsawg tug no? Nej cov os coob coob muaj tsawg tus no ntxhais? Ces coob xwb puas yog? Koj tseem me koj tsis paub suav puas yog? Nej cov os nej muab tso no tsam ib pliag nteg qe ntawm tej ntawd ne. Nteg qe nej mam nqa phiab tuaj khaws na. Nej cov os coob coob es koj mem puas tua os nej no? Peb hnub tua ib tug li ntawd. Yog tus me nyuam ntxhais no, nws tseem me me no tab nws niam nws txiv mus teb tag ces nws nyob tsev na. Nyob tsev ces thaum uas nce qhov ntawm 3 sij na yom, 3 sij uas 3 moos tsaus ntuj na, ces ntxhais no tso cov os no tuaj rau ntawm cov liaj no na yom, ces kuv lub tsheb yog lub pem no yom. Kuv tuaj dhau kev ces kuv pom tus me ntxhais no pheej nyob ntawm no tas li na yom, ces kuv thiaj los nug nws tias nws nyob dab tsi no ces nws tias nws niam mus teb kom nws tso os tuaj yug na, vim tias nyob rau ntawm no mas nyob rau nram no na yom, nyob rau nram no no mas muaj ib tug dej loj loj na, nyob rau nram no muaj ib tug dej loj loj ces yog tias muab cov os no tso ces cov os no yuav tau dej mus lawm no na yom, tau dej mus lawm no ces thiaj kom tus me ntxhais no nyob tsev. Thaum tsaus ntuj no ces kom tus me ntxhais no tso cov os no yug na yom. Me ntxhais koj puas mus kawm ntawv na? Ntawd puas yog? Thaum sawv ntxov ces koj mus kawm ntawv ho, koj mus kawm ntawv los txog ces koj mem mus teb lawm ces koj thiaj li los tsaus ntuj no ces thaum npuas tsaus ntuj no ces koj thiaj li los mus yug os ces thaum no ces koj niam twb mus teb lawm li ntawd puas yog? Me nyuam Hmoob toj siab na. Peb cov me nyuam Hmoob toj siab no mas lawv tseem me me no xwb los lawv twb paub pab niam pab txiv na yom. Yog cov nyob rau nram nroog no ces luaj no xwb tseem tsis tau txawj hais mov noj na, haj tseem tag niam thiab txiv pub mov na yom. Cov phooj ywg, tuaj txog lub teb chaws no mas kho siab kawg nkaus li na, peb cov Hmoob nyob rau ntawm no na yom. Txoj kev loj nyob rau ntawm qhov kuv tso kuv lub tsheb ntawm no na, rau ntawm qhov kuv tso kuv lub tsheb ntawm no yom. Txoj kev loj no mus puag tid lawm na, ces kuv tuaj dhau qhov no kuv pom peb yim Hmoob nyob qhov no ces kuv thiaj li los nug tus me nyuam ntxhais no yom, ces nws yug os na, cov os no kuj tsis khiav kiag thiab na. Koj yug cov os no koj puas laj yug na, vim tias koj niaj hnub saib nws li no nws puas khiav thiab ntxhais? Nws nyob ib puas yog? Ntawd ntag. Thaum twg nws khiav koj muab nws nplawm tsam nws dam ceg ne. Ntawd thiab, koj txhob muab nws caum heev thiaj tsis dam ceg na. Me ntxhais no na, me npaum no tab sis mas nws ib leeg nws tuaj saib cov os no na. Nws nyob li no saib cov os no na, cov os no kuj tsis khiav kiag na, kuv tuaj txog ntev ntev lawm tab sis mas tsis khiav kiag na. Cov os no kuj nyob li no xwb no yom. Tej thaum puas nteg tej lub qe rau hauv tej no na ntxhais? Ntawd thiab, me npaum no tab sis mas yog pom os nteg qe no ces nws twb, thiab nws tuaj yug os no yog os nteg qe nws twb txawj khaws qe os mus kib noj thiab na cov phooj ywg na. Tej thaum koj nyob tsev koj txhob rauv taws loj loj tsam ib pliag ho kub nej lub tsev thiab na ntxhais na. Ntawd puas yog? Tus pem no dam ceg na, puas yog? Li ntawd. Ze tshav kub dhau ces wb mus nyob pem qaum kev pem cov tsawb pem yom. Mus pem kuv nrog koj tham pem seb. Me tab sis mas paub tham lus thiab na. Me nyuam Hmoob toj siab ces lub no yeej txawj rauv taws ua hmo tos niam thiab txiv na. Tias peb cov Hmoob toj siab lub neej na yom ces niam txiv mus teb tag ces tshuav cov me me no zov tsev ces lawv yeej txawj rauv taws ua hmo tos niam thiab txiv na. Nram koj ntog na. Tus ntawm no dam ceg puas yog? Tus no dam ceg thiab na, tus no mas dam ceg ntau. Tej zaum ntshe yog coob coob na yom, coob coob ces tej thaum uas nws sib sib tog li ntawd. Tshav kub tiag na. Tam sim no ces wb los wb hla nram no los yom. Wb hla nram cov os no los na. Hla nram cov os no los tshav kub dhau, tus me ntxhais no pheej nyob nram cov tshav kub na yom ces kuv muab nws coj los na yom. Los tau ob lub tsheb tam no. Tam sim no ces wb los rau pem qhov ntxoov ntxoo pem no lawm yom. Txoj kev ntawm no yog txoj kev mus rau puag pem ib lub hiaj lawm thiab na yom. Kuv tuaj ntawm uas lub hiaj Xoo Mav ntawm no tuaj mus rau puag pem uas Tuam Ntxauv na yom, ces kuv thiaj pom tus me ntxhais no ces kuv thiaj los thaij nws na. Cov tsawb no puas yog nej cov me ntxhais, cov tsawb no na? Cov tsawb no yog koj niam nej cov puas yog? Me ntxhais no lub tsev nyob kiag tod xwb no, kuv thaij tus me ntxhais no lub tsev rau nej saib na. Lub tsev nyob tom no xwb na yom, lub tsev nyob tom no xwb na, cov tsawb ntau nyob pem no. Peb cov Hmoob toj siab mas nyob tau kho siab kawg kiag na cov phooj ywg na. Nyob tau kho siab tshaj plaws li na. Lub caij no ces cov niam txiv Hmoob tab tom nthua pob kws thiab nthua qos na yom. Tab tom nthua pob kws thiab nthua qos, lub caij no lub caij uas sawv daws maj tshaj plaws na. Sawv daws maj maj ces tso tej me nyuam me me li no nyob tsev xwb na. Puas sov koj me ntxhais? Sov, yog tshav kub heev na. Lwm hnub yog tias koj tuaj yug os, koj tuaj saib os ntawm no ces tshav kub ces koj tso os nyob nrad na yom. Ces koj los nkaum pem no na, tshav thiaj tsis kub kub koj na. Yog tias koj nyob nrad ces tshav kub kub koj tsam koj mob taub hau na. Koj puas tau muaj ib tug me kwv kiag os? Koj muaj los? Koj mem coj mus teb los? Thaum twg koj so ntawd koj puas txawj mus zov nws os? Koj txawj los? Koj puas tau ev tau nws na? Ces koj xav luag na. Txaj muag, txhob txaj muag na. Cov liaj teb tim no mas, tam sim no ces cov qos thiab cov pob kws kuj loj txij hauv caug tej no yom. Tej qhov lawv ua ntxov zog ces pob kws kuj loj thiab yom, ho qos ces tej qhov ntxov ces kuj txij hauv caug txij duav lawm, ho tej qhov ua lig ces nyuam qhuav tuaj xwb na, vim tias ib txhia na yom, ib txhia lawv ho ua xub ua ntxov, ib txhia lawv ua lig thiab na. Ub, pem tej roob pem mas yog, lub roob no sab nraud mas yog ua teb nkaus xwb yom. Tshav kub tiag tiag na, peb Hmoob lub neej txom nyem tshaj plaws li na. Me lub no tab mas yug tsheej pab os xwb na. Me ntxhais, kuv so ib pliag ntev ntev thiab ces kuv pais na, koj nyob ntsis, yog tias koj cov os nws yog yog txaus lawm no ces koj mam mus tav os, koj mam mus tsev na ces. Tam sim no ces kuv maj maj thiab ces kuv pais lawm, lwm hnub yog muaj sij hawm no ces kuv tuaj dhau kev no ces kuv mam los saib koj na. Ces nyob zoo koj na, npais koj na.